Le Guest, la deuxième partie, نواصلوا مع ضيفتي سيرين بوزقارو، cofondatrice de la marque. سيرين، نعاود نرحب بيك ونقول لك ميرسي. عايشك وبيك ريم، ميرسي. سيرين، اكتشفنا معاك la marque، l'univers نتاعكم. نعاود نذكر، donc la marque, c'est une société de décoration et d'ameublement. اكتشفنا bien sûr les différents services que vous proposez. حكينا برشا على الخدمة اللي تقوموا بها واللي ماهيش سهلة بالكل، على خاطر vous prenez en charge معناها des projets de A à Z, vous faites les meubles sur mesure. نحكيو على des meubles de luxe, des produits de luxe، نحكيو على le service de décoration d'intérieur، donc برشا خدمه. وفما un autre aspect واللي ما نعرفش d'ailleurs انت باش تقول لي اذا كان هذه c'est nouvelle technologie اللي مطلوبه برشا، اللي معمول بها، والا يمكن انتم من les rares اللي عندكم justement cette technologie اللي هي la modélisation 3D، واللي هي elle permet الحقيقة d'orienter le client و elle évite اللي عبد يقول لك غلطت، تسرعت، ندمت. Donc ça, c'est très important. هذه c'est une technologie اللي موجودة من قبل والا c'est tout nouveau, tout récent؟ Oui، هي موجودة من قبل. bon، ما عنديش برشا، معناتها 10 سنين، c'est un peu plus. C'est par exemple انا في ال formation نتاعي معناتها في l'ESSTED ما كناش ياسر ياسر 3D modélisation، معناتها كنا نخدموا كل شيء باليد، ب sketching باليد. من بعد، au fur et à mesure، تطورت التكنولوجي هذيا ولات s'est propagée à travers plusieurs logiciels. معناتها ال propagation نتاعها خلات لي الناس الكل ولات تحب عليها، ماذا بيه واحد يشوف l'espace نتاعو قبل. واحنا on l'a adoptée على خاطر justement من الاول لقينا شوية مشاكل وشوية صعوبات معناتها في التعامل مع ال client. كيفاش معناها يختار لك حاجة من Pinterest، معناتها référence، يختار لك حاجة من Pinterest وبعد يجي يقول لك حطها لي في الدار. donc ساعات خدمنا حاجات ورجعوا خاطر ما جاتش كيما، voilà، ils réalisent que ما تجيش في l'espace نتاعهم. Donc du coup احنا pour éviter الحكاية هذيا ولينا on modélise، ولينا معناتها le service هذاك il est payant mais il est efficace. Dans quel sens؟ معناتها dans le sens الاولاني هو انه ال client يشوف carrément l'espace نتاعو والا le meuble نتاعو في l'espace نتاعو قبل ما يتصنع. والثاني هو احنا au moins on est sûr، عندنا approbation من عند ال client اللي c'est bon، معناتها هذاك هو le meuble qu'il veut وهذوك هما les proportions qu'il veut avoir و voilà. Mais اليوم le service de modélisation 3D متعمم معناتها والا ما تلقاهش partout، مش متوفر، مش متاح؟ لا، هو انا معناتها ma connaissance متاح، معناتها موجود، معناها c'est un service في ال milieu نتاعنا موجود. تبقى مش les enseignes الكلهم ils le proposent، خاطر c'est quand même beaucoup de temps، donc il est payant، donc معناتها مش الناس الكل ils l'adoptent. احنا ولينا on le propose، c'est un service qu'on propose et qui est efficace الحقيقة. معناتها هكاك ال client il est sûr من معناتها il paye le service pour avoir un rendu final اللي هو sûr، هذاك هو l'attente نتاعو، هذيك هي معناتها ce qu'il veut vraiment. سيرين، باش ناخذ يمكن رايك en tant qu'experte في حاجات اللي تهم justement la décoration او l'ameublement. اليوم شنو اللي مهم في اختيار les meubles؟ معناتها est-ce que principalement c'est la qualité والا نحكيو على l'harmonie décorative؟ وكيما قلت لي انت، يختار un meuble بعد finalement ça ne colle pas مع l'intérieur نتاع الدار، والا معناها finalement c'est combiner les deux ou bien sûr suivre les tendances aussi؟ هو en général tout le monde suit la tendance. معناتها كيف يجيوك معناتها déjà او يبدا معبي مخه، معبي، عنده background شنو هو les tendances اللي فما وشنو هو الحاجات اللي يحب عليهم وشنو هو معناتها عنده déjà un but. ومن بعد انت vous allez l'orienter هكا بشوية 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 لين vous adaptez هيك ال tendance هذيك les attentes نتاع ال client. Donc اهم حاجة en fait c'est la tendance، c'est pas le confort، على خاطر يمكن انا كنت نتوقع peut-être انه اهم حاجة واحد son bien-être، son confort. لا، هو y a de tout. فما اللي لا ي cherche son confort، فما اللي اما ديما ال tendance هي الاولى ديما. معناتها كيف quand il s'adresse à nous، c'est pour avoir معناتها quelque chose d'harmonieux في l'espace نتاعو، يحب l'espace نتاعو harmonieux. وبعد يجي le confort et le خاطر هو كيف يختار sur mesure ولا personnalisé, c'est justement pour avoir le confort visuel et pratique, voilà معناها. سيرين, alors donc هذه فكرة سيرين على les tendances. Généralement, les tendances في اللي يهم l'ameublement معناتها ça change كل قداش؟ Tous les 4 ans هكاكا, 3 ans. اما كل عام يبدا فما هكا touche جديده كيما قلت لك. تو مثلا احنا في ال tendance dans tout ce qui est minéral, tout ce qui est brut وكل, mais فما مثلا par rapport 2023 سنة فما كل la petite touche نتاع ال couleur هكا qui ajoute un peu de punch لل décoration. Par exemple, les couleurs الكلهم ternes, نجي انا مثلا نعمل une table d'appoint هكا flashy, rose, vert avocat, aubergine, une couleur هكا qui sort du lot. Voilà, exactement, voilà, exactement. سيرين, وهذايا justement يخلي اليوم كي نحكيو على des meubles de luxe معناتها en fait فما des pièces maîtresses tu investis فيهم ويستحقوا باش انك تحط عليهم le prix, et puis فما les petites touches هذوما اللي تبدلهم اللي يكونوا معناتها حاجات pas forcément معناتها في ال haut de gamme. Exactement, هذا هو اللي بكري قلت لك. قلت لك راهو معناتها كي واحد باش يشري les meubles, en général les basiques يختارهم معناتها confortables, مزيانين, basiques معناها كيما le terme يقول, mais les petites touches اللي قلت لك انا, les meubles d'appoint اللي نقول انا مثلا la table basse, la table d'appoint, les abat-jour, tout ce qui est déco هذاك ينجم يتفنن فيه خاطر ينجم facilement يبدلوا معناتها بعد كي توفى ال tendance نتاعو ينجم يبدلوا sans pour autant changer toute la décoration ولا tous les meubles qu'il a investi فيه وحط فيه برشا فلوس. Alors justement, je reviens على هذايا ونكملوا pour résumer finalement. اذا كان عبد يسمع فينا اليوم وانت en tant qu'experte تعطيه نصايح pour faire le bon choix نتاع ال meuble نتاعو. والله انا pour le moment النصيحه اللي نقولها معناتها للي باش يختار les meubles نتاعو هو يختار avec harmonie d'abord. معناتها ما يمشيش مثلا sur un coup de tête يشري un salon وبعد يلوج على le meuble TV وبعد يلوج على ال table basse وبعد لا يعمل فكره ماذا بيه il investit شويه. تو احنا le service نتاع 3D اللي حكينا فيه بكري معناتها c'est vraiment un petit budget راهو محطوط ليه rien que معناتها باش يبدا ال service هذاك en bonne et due forme ويبدا معناتها ال client فرحان بيه. Donc انا نقول اللي l'investissement في هيك 3D اللي انت التكنولوجي اللي قلت عليها راهو il est très important خاطر tu visualises tout ton espace. خاطر راك il suffit pas d'acheter un salon تحط فيه وتوا les meubles ما عادش رخاص حتى معناتها مش dans le luxe معناها حتى ال moyenne gamme ولات غاليه. Donc du coup ماذا بيك tu investis قبل ما tu investis في les meubles, investis شويه في ال création معناتها في ال création تاع l'atmosphère نتاعك ونتاع l'ambiance نتاعك. Donc visualise déjà, projette-toi dans ton espace, imagine-le. إذا كان tu arrives à imaginer, imagine tous les détails بالتفاصيل تاع التفاصيل نتاع l'espace نتاعك باش كي تمشي تشري تحط فلوسك في بقعتهم وتبدا فرحان, surtout خاطر فما عباد تحط برشا فلوس وتشري وبعد ما تبداش فرحانه خاطر تقول لك انا ما عملتش le bon choix, donc ويبداو نادمين ويقعدوا برشا نادمين و c'est malheureux الحقيقه وقت اللي احنا عندنا معناتها. Bien chez soi. Voilà, exactement, c'est très important avec tout ce qu'on vit, donc c'est très important justement d'être bien chez soi. Merci beaucoup, Céline Bouzgarou. Merci, merci à vous. La cofondatrice de la marque, تنجموا تشوفوا la page Facebook et la page Instagram باش تفهموا l'univers نتاع la marque اللي كانت ضيفتي donc سيرين بوزقارو اليوم في le guest. بعد فاصل قصير نرجعوا معاكم pour la dernière partie من Chic Business, la rubrique en vogue بعد شويه مع احسان بن منصور.